Guau, papi, se le escucha un sonido raro a la moto. No jodas, sí, ¿verdad? Bájate un momentico ahí para ver. Che, pero ya no está sonando, ¿verdad? Qué raro, vale. Pégatela ahí para ver. Me avisa si escuchas el sonido. Papi, es aquí, es por aquí. ¿Es por ahí? Sí, sí, ¿Seguro? sí, segurísimo. Papi, todavía se escucha aquí. Papi, todavía se escucha. Papi, es aquí adelante, papi. Papi, todavía se escucha. Una hora después. Oye, qué vaina con esta moto ahí. ¿Qué será lo que está sonando así, vale? Oye. Eche, culé viaje. Ahora está sonando y está apagado. ¿Dónde será ese sonido? ¿Será que es por aquí atrás? Ay, papi. ¿Qué pasó? Erda, papi, era mi celular. Es que esta mañana yo no me acordaba que le cambié el tono de llamada a mi celular. ¡Aló! ¡Ya voy!